Bonzour mo bann frer, mo bann ser, Morisien, Morisienn. Mo krwar nou tou nou koumans enn tipe soulaze ki peti a peti nou pe sorti dan le konfinnman e ki biento, nou espere ziska le 1er zin, tou zafer pou retourn a la normal. Mo pe fer sa video la, non pa pou rant dan enn polemik, mem pa pou reponn bann latak ki finn ena kont mwa, mo kone ena enn pake. Me sinpleman pou revinn dir zot ki mwa, antan ke Morisien, solider avek tou Morisien ki ena, pe inport so etnik, pe inport so kouler politik, pe inport so relizion, so ras, so kouler, mo solider avek tou bann Morisien, sirtou dan sa peryod kot nou tou nou finn fer fas enn sitiasion ki zame finn ena dan Moris e ki finn tous lemond antie. Mem bann gran gran pei kouma Lamerik, Lafrans, Langleter, Lalmagn, zot osi, zot inn galere, zot ankor pe galere e zot pa ankor sorti totalman de sa kriz la. Alor, pou mwa, se solider avek mo bann frer, mo bann ser Morisien, Morisienn, parski nou tou, dan enn sans, nou anbarke dan mem bato. Pe inport seki dimoun kapav panse, si sa bato la koule, nou tou, nou koul ansam. Depi le komansman de lakriz, kelke zour apre ki konfinnman finn anonse, mo finn prezan atraver bann video pou ankouraz zot, pou donn enn ankourazman nou bann frer Morisien, enn soutien, enn lesperans, pou priye avek zot, pou priye pou zot, pou ki nou avanse tipa tipa ansam fas o COVID-19. Epi, finn touzour ena enn lapel a la responsabilite, a la pridans, a la solidarite. E mwa, mo krwar se sa le pli inportan, hein. Mo ti dir a de repriz ki le konba kont le COVID-19, se sinpleman enn premie konba. Le pli gro defi ki nou pou ena, se apre. Apre le COVID-19. Apre le konfinnman. Parski nou tou ti prevwar, e sa pa selman dan Moris, me dan lemond antie, ki sa COVID-19 la pou amenn enn kriz ekonomik, enn kriz finansie, enn kriz o nivo somaz. Pandan le konfinnman, personelman, mo finn aprann ki manier nou bizin arive dibout lor nou prop lipie e ki nou pa kapav kontigne depann ki nou legim, nou laviann, nou bizin depann lor lexteryer pou nou gagn sa. La FCM finn touzour pronn seki mo apel empowerment, nou aprann dibout lor nou prop lipie. Fode pa ki nou atann ki lamann tom disiel, ki legliz fer kiksoz pou nou, Leta fer kiksoz pou nou, oubien sekter prive ki fer kiksoz pou nou. Se noumem ki bizin koumans realize ki nou bizin solider ansam, met zepol ansam pou nou kapav finalman prodwir nou prop rises e nou kapav fer li. Alor, mwa, seki konsern mwa zisteman, post COVID-19. Ena enn lalwa ki finn pase, le COVID Bill. Bon, sa, ena boukou dimoun ki ena boukou plis lintelizans ki mwa lor kestion lalwa, ki finn koze, ki pe koze, ki pou koze. O nivo travay, bann sindika pe travay, pe lite pou ki drwa travayer kapav respekte. O nivo deba politik lor la, lopozision finn zwe so rol kouma bezwin. Mwa, personelman, mo'nn konsilte boukou bann kamarad avoka, de tou bor, de tou kouler politik, pou demann zot inpe ki zot panse lor la. Mem bann ansien ziz, kamarad ar mwa ki mo finn konsilte, zot tou dir mwa koumsa, zot bizin get lalwa la dan so lansam, get dan seki bann lamannman ki pe amene par rapor a sa lalwa la, epi par rapor a lalwa ki ti deza existe. Alor, zot mem, ena, letan mo gagn bann repons, ena boukou konfizion ant sa bann repons ki mo pe gagne la. Alor, mo dir, mo pa ena anvi fer enn intervansion lor kelke soz ki boukou dimoun ankor dan le flou. Me seki mo kone, se ki nou dan enn sitiasion de kriz, enn sitiasion exsepsionel, finn ena bann mezir exsepsionel ki finn pran, e mo kone si, koumadir, mo pou ouver mo labous, mo pou dir kiksoz, ena de sans ki sertin pou dir swa mo pe koz pou tel group, tel parti, oubien mo pe koz kont tel parti, oubien tel group. Alor, mo prefer gard mo vizion lor seki mo panse lamision de la FCM i ete, se empower lakominote kreol pou li kapav dibout lor so lipie, pran so responsabilite e avanse dan enn sitiasion de kriz. Nou pou fer fas a enn kriz de somaz. E sa somaz la, li pou tous enn gran nonb. Savedir ki pou ena boukou dimoun ki pe travay la. Ki zot proteze ou pa proteze par lalwa COVID-19 ou pa. Ena boukou dimoun ki pou o somaz, de par lasitiasion mondial ki ena, e mo kone dan le sekter di tourism, deza, pou ena enn kantite dimoun ki pou soufer. Me eski antretan, nou bizin krwaz lebra? Non, nou kapav fer inpe tapaz, nou kapav fer inpe lev lavwa, me apre, eski nou lev lavwa epi nou atann ki lamann tom disiel? Mwa, mo pe propoze, gete. Mo finn koz avek de trwa kamarad, de trwa dimoun ase inflian osi, ki pe panse finn ler pou ki nou organiz nou an kooperativ. An kooperativ. Ena debouse dan lagrikiltir, ena debouse dan lapes. E nou kapav, kouma dir, ena debouse dan lagrikiltir, ena debouse dan lapes, e la, avek letan modern, lemond modern, nou kapav fer lagrikiltir la otreman. Otreman ki letan nou bann granparan, nou bann anset, nou bann granparan, nou bann gran dimoun ti pe fer. Nou kapav fer li d'une manière ki li pou revaloriz nou, li pou valoriz nou travay, valoriz nou laber, nou pou kontribie kiksoz pou nou prop, pou noumem, e nou pou kontribie kiksoz, nou pe amenn nou kontribision pou lakonstriksion di pei. Ena debouse dan lapes. E la osi, mo'nn koz ek de trwa kamarad, nou ena bann vizion kot nou kapav devlop sa sekter la, kot tou dimoun kapav finalman trouv so plas o soley, li kapav gagn so bouse manze, e non selman li kapav gagn so bouse manze, me li kapav amenn so devlopman ki ape rode, parski debouse la, ankor enn fwa, nou fer li otreman. Nou pans an deor de labwat ki nou abitie panse. Think outside the box, kouma Langle dir. Alor, pou sela, mo pe invit zot. Ankor enn fwa, mo pa pou rant dan okenn polemik. Mwa, mo pe invite, mo pe empower, mo pe fer mo rol, mo pe zwe mo mision, kouma mo panse FCM bizin zwe so mision. Nou pe empower lakominote kreol pou pran so responsabilite. E donk, dan se ka la, bann ki interese pou zisteman arive pou fer bann ti kooperativ, enn ti partou dan lil. Nou kapav fer li ant fami, nou kapav fer li dan enn rezion, ant vwazin, me nou kre bann kooperativ. Donk, bann ki interese, mo redir ankor enn fwa, bann ki interese. Ena enn paz Facebook ki mo finn kree depi le konfinnman koumanse. E zot kapav zet enn mesaz dan mo inbox. Paz Facebook la, se PERG Jocelyn Grégoire. PER, epi Jocelyn, JOCELYN, epi Grégoire, GREGOIRE. Zet zot mesaz dan mo inbox. La mo pou kone kisannla vremem ki interese, pe inport kot zot ete, kisannla ki interese, e mo pou met zot an kontak avek de personn ki pou ed zot mont zot kooperativ, epi ki manier nou pou resi, ki manier nou pou gagn bann terin pou fer sa bann proze agrikol la. Ena bann dimoun ki ena bann terin prive ki finn propoze pou donn enn koudme. Epi nou kapav solisit osi le Minister de Lagrikiltir pou ed nou mont nou bann proze. Me pou linstan, seki nou bizin fer, lapel ki mo pe fer zot, se ki al lor mo paz Facebook, zet zot mesaz dan mo inbox, bann dimoun ki interese, e nou pou avoy zot, nou pou met zot an kontak bann dimoun ki pou ed zot mont zot kooperativ, epi gete ki bann prosedir pou, ki manier nou kapav fasilit bann prosedir pou nou kapav avanse. Pou lapes, se lamem soz. Bann dimoun ki interese avek lapes, sa osi, zet enn mesaz dan mo inbox lor Facebook, epi nou pou met zot an kontak avek bann dimoun pou donn zot mintnan ki nou vizion lor lapes i ete e ki manier de mintnan mem nou kapav koumans sorti dan lakriz la atraver lapes. Alor, ena boukou ankor dot proze ki mo pe diskite avek bann de trwa kamarad ankor, avek de trwa konsiltan, pou gete ki manier nou kapav vreman viv sa lespri d'empowerment la, konbat le somaz avek nou prop mwayin e finalman amenn devlopman pou noumem, pou nou fami, pou nou rezion, pou nou pei. Enn trwaziem zafer ki zot bizin fer osi, se ki Bann ki o somaz, bann ki pe, zisteman, zot o somaz, zot pe rod enn travay, al tir zot kart somaz. Al, oubien si zot ena li, al met li azour. Fer stanp li. E koumsa, ou ena deza kiksoz, enn pwin de depar, si ena bann debouse, bann travay ki pe ouver, ou ena deza ou kart somer ki kapav ouver sertenn laport pou ou. Vwala le mesaz ki mo ena pou zot. Se ki sitiasion la, li pou pli difisil, me nou pou bizin koumans diboute ansam, solider. Pou mwa, seki inportan, se ki nou met nou divizion de kote, nou met lame ansam. Mintnan, si koumadir ena dimoun ena bann lide boukou pli interesan, anvi propoze, zot lib pou fer li. Me mwa, avek lagras Bondie, mo sir nou pou avanse, mo sir nou pou sorti dan nou kriz, nou pou retrouv nou dignite d'enfant de Dieu. Avek lagras Bondie, nou fami, nou pei pou beni. Mersi pou zot latansion. Kan to les twa kontamine par viris lamour, kan to pran koz pou bann pov lor to parkour, boukou pa pou konpran twa, pou kritik twa lanwit lizour. Me twa napa bes lebra, kontigne kanmem. Kan to bouz lesiel ek later pou ed to prosin, kan to konbat linposib pou donn zot soutien, boukou pou pwint twa ledwa, ki li kamarad, ki li vwazin. Me twa napa bes lebra, kontigne kanmem. Kontigne kanmem, mem kan boukou pou rod koul twa, pou kondann twa. Kontigne kanmem, mem kan boukou pou akiz twa. Kontigne kanmem, mem kan palab pou fane lor twa. Fodre pa ki to bes lebra, kontigne kanmem. Kan to pou rod fer dibien dan to lantouraz, kan to pou rod amenn sanzman dan to vwazinaz, to pou gagn tit roder bout, vanter, voler, vilin personaz. Me twa napa bes lebra, kontigne kanmem. Kan to pou sakrifie to lam pou lazistis, kan to vinn lavwa tou bann pov kont linzistis, boukou pou tret twa salop, move rasis, kominalis. Me twa napa bes lebra, kontigne kanmem. Kontigne kanmem, mem kan boukou pou rod piez twa, pou sali twa. Kontigne kanmem, mem kan boukou denigre twa. Kontigne kanmem, mem kan ena zalouzi lor twa. Fodre pa ki to bes lebra, kontigne kanmem. Kontigne kanmem, mem kan boukou pou rod koul twa, pou kondann twa. Kontigne kanmem, mem kan boukou pou akiz twa. Kontigne kanmem, mem kan palab pou fane lor twa. Fodre pa ki to bes lebra, kontigne kanmem. Kontigne kanmem, mem kan boukou pou rod piez twa, pou sali twa. Kontigne kanmem, mem kan boukou denigre twa. Kontigne kanmem, mem kan ena zalouzi lor twa. Fodre pa ki to bes lebra, kontigne kanmem. kanmem.